još se... Jebem ti plemetu tehnologiju. Alo? Jucko, si se zbunil? Kalač više nije na prodaju, prestanite me nazivati. Kakav kalač? Ne znam, ekto ti oglas njuškala. Nema kalača. Joža, pa ja sam Franc. Pa piše ti na ekranu da zove. Pol 4 ure su ko pičku maternu zoveš. Pa dolazi po tebe, magarec, ideme na more. Ma idem kurac. Koji? Velim da mi se ne da. Platil si apartman 200 eura, koji ti se nada? Da, dobro, lesi ti je otprta, najmi zgaziti cucka, opet idem ja po inoksicu kliti. Blaženka, ja sam prešao. Krepaj. Volim i ja tebe. I kopim njivu dok me nema. Da mi ne bi bilo zabavno. Ideme. Dobro, kakav je tak zajebani. U moje vrijeme si imal dvije ceste i prva je bila do Bertija, a druga se spajala na prvu. Ja, Joža, pička u materima, saj najdi zavuk jer do tam znam i dalje me navigiraj do Lučka da se tamo bacim na auto. Nije nikakva fizika. Pa kak nije jebem u mater kad jedna cesta ide sim, to se onda razgrana tu na brijeg, tu je nekakav putek, valjda moramo prek njega. Joža, zaki na ove table piše Varaždin. Koji su se Varaždinci preselili u Zagreb? Joža, obrni kartu, bate bu! Volim te bože, evo jebene Lučko, koliko smo sad najebali. Čekaj, koji sad trebao nekakve kartice tu uzimati? Kaj si ti mutav? Kakve kartice? Pa ja sam gledal na televizoru da je to kak ti razlog zak je tu uvijek gužva. Imaš rampu i ne diže ti se dok ne zemeš karticu. Koji? Mene neće rampu da ne digne. Pa čuš ti kak to glupe zvuči? Kartica? Za koji kurac? Da si ni to brišeš njok mi se presada. Evo rampa, pazi! Ma to je same prepreka. Kako misliš prepreka? Pa da vidi ako imaš dosta volje da ideš na more, ako nemaš onda staješ tam i vraćaš se njime. Inače bi svaka budala išla na more, ovak sam ih hrabri prolazio. A dobro, da, možda i to ima smisla. Mater krvavu To ti je dao vodarsku pedečinu na zapet od ovoga ti se takvu sprovod uključivala čitava familija. Ajde stani sad tu da te razgnojim po podu vlasti pesta ne prepoznal. Joj, sad kad te prepičketam samo grde za vidjeti. Jebem ti babu mrtvu kakva pederčina. Alo, klitoris! Izlazi napolje da te v gubec natočim. Po koji propisi se ti penjaš jebem ti sebe v guzicu? Imamo li neki problem, gospodine? Da pače da imamo, ajde sad stani tam da ga riješimo ako pravi muškarci. Ajde, Bucko, izlazi da te obradim na brzinu. Dobrodošli na Vir. Franc, koji kurac idemo baš na Vir? Pa ideme med naše, Vir ti je Zagorje na moru. Praktički Zagorska kolonija. Pazi, deda! Franc, gledajmo kebab. I? Pa idemo probati virski kebab. Tu boš nikak kredit za kebab, naj se zajebavati. Joj, pa je mene kad problem potrošiti penaz da idemo probati kebab. Dobar dan, izvolite. Kebab. Što je kebab, gospodine? Pa djelaš ti kebab ili ne? Daj mi 2 kebaba i 1 kolu. Aha, može. To će biti 47,90. Koji? Kažem, to će biti 47,90. Joža, naj ga pusti, ne treba nam To je kebab. mene kamion šudra, jebem ti petiljku! Gospodine, molim vas, dajte... Hoćeš te sad zakoljem, jebem vam krv bezobraznu! Halo, policija! Gle sad ovu egzibiciju, Franc! Salto pa na glavu! Joža, daj mi dole strgosaško pička. Viš, ovak sam ti na staru šćera! O, ne. Ti boga! Dede, Franc, pomori! Franc, Koji si zagledal? viš, pička! Jebem ti mater. Mala, jesi ti možda prasica? Jer bi te jebel! Teca, jesi ti rupa v zidu? Jer bi te ja jebel. Momci, molim vas, ponašajte se. Dolazi mi mom Max koji ide na zabavu i ne želite da vas se on dovati. Mi se duboko ispričavamo ako smo vas bilo kakvom radnjom na bilo kakav način uvrijedili. To nam nikako nije bio cilj i uvjeravam vas da se neće ponoviti. Kakve papčine? Mali servis treba napraviti. I da dekla na nakladanje! Čuje, Franc, pa to nam olu pušćuje mužiku. Poma čujem da idemo poluknuti. Daj koji kurac to poslušajte, deca, sad vam bude DJ Jožislav na pravu feštu. Franc, ova je naša! Ja te volim! Jebem ja tebe i tvoj Vir! Ti si dali da je u krv te ljubim, nemoj mene kriviti sad. I koji, da ti ja velim s mosta skoči, skočil bi! Jedine komu sad skočilje tebe na glavu. Dečki, ajde da vas malo smirim.